In a mondo tenis nova sento, tra la mondo io sporta voto. Bonan tagon, mia nomo estas Zdravka Metz, mi tre ŝatas legi, skribi, kaj jen estas al mi hodiaŭ la honoro prezenti al vi iom historian rakonton Maria Chapdelaine de Louis Emo, kiu estas fakte la tria libro kiu estis eldonita ĉiare de Esperanto-Societo Kibekia, ĉar ni esperis, ke la kongreso okazos en Montrealo. Do anstataŭe vi povas iom ekscii pri tiu libro, kiu ja ekzistas jam de kelkaj monatoj. Rakonton skribis Louis Emo, kaj ĝi estis eldonita en 1916, tri jarojn post lia morto, kaj tuj fariĝis tre fama rakonto, kaj oni komencis traduki en multaj lingvoj, estas 14 lingvoj en kiuj estis tradukita Maria Chapdelaine. Tiun tradukon en Esperanto faris profesia tradukisto Trefle Mercier, kaj tiu traduko estas la 15a en tiu kolekto de diversaj lingvoj de Maria Chapdelaine. Mi volas montri ĝin al vi, jen la libro, kaj ĝi konsistiĝas de 16 ĉapitroj, kiuj priskribas la vivon de pioniroj kiuj venis de Francio, kiu konkeris ĉiam pli kaj pli la nordon. En tiu ĉi romano Louis Emo priskribas tiun konkeron en nordaj teritorioj norde de lago Saint-Jean kaj iom proksime de la rivero Periborka. Mi elektis kelkajn mallongajn legaĵojn, ke vi havu iomete pli da ideoj pri kiu estis Maria Chapdelaine kaj kompreneble la patro kaj la patrino Chapdelaine. Do mi komencos kaj mi esperas, ke tiuj legaĵoj iel plaĉos al vi. Mi volas diri, ke la libro estas acetebla, kompreneble, ĉe la retpaĝo de Esperanto-Societo Kibekia. Mi volas diri, ke Louis Emo, franca skribisto, por skribi tiun romanon venis vivi kun homoj. Hakado de la arbaro estis la maniero trovi la bonan teron por planti, por alia, por agrikulturo. Do li kunvivis kun iom da tempo kun ili, tiel ke li tre bone komprenis ilin, kaj poste li skribis la tiun ĉi romanon, kiu estis tre tre populara ne nur ĉi tie en Kebekio, sed ankaŭ en Francio. Maria Chapdelaine, giuste pro tiu popularezzo, estis tradukita en 14 diversaj lingvoj, do Esperanto estas la 15a lingvo en kiu aperas tiu Maria Chapdelaine. Do mi provos per kelkaj etaj paragrafoj iomete priskribi tiun vivon kiun vivis la pioniroj, francaj pioniroj, kiu venis vivi en Kebekio. La pordo de la pregeio de Peribonka malfermigis kaj la viroj ec eliris. Momenton antaŭe gi ŝajnis deserta, tiu pregeio, alte staranta ĉe la rando de la vojo sur la arta bordo de clivo super la rivero Peribonka, kies glaciiginta tavolo kaj kovrita per neĝo tute ŝajnis kiel ebenaĵo. La neĝo kuŝis dika ankaŭ sur la vojo kaj sur la kampoj,
char la aprila suno nur sendis tra la grisa in nuboi quelcain radioin sen varmo, cae la grandai pluvoi della printempo ancora ne alvenis. Ci tutta malvarma blanco la malgrandezzo della ligna pregeio, cae della quelcai domoi, ancao el ligno, interspazigitai laulonghe della voio, la mal luma rando della arbaro, tiel proxima che gi shainis minazzo, ciu parolis pri malfacila vivo in sever moralando. Sed jen la viroi cae la iunuloi transpascis la pordon della pregeio, arigis en gruppoi sur la larga perono, cae la gaiai salutoi cae ricanemai vocoi getitai de unu gruppo alla alia, la constanta intercruzigio della seiosai augau gaiai diroi tui attestis che tiui viroi appartenis alla raso plena de gioiego, cae che nenio povas malhelpi ridi. Ciu el tiris el sia poscio sian pipon, cae la porc vesicon plenan je tabaco folioi mane trancitai cae ec fumis cun contenta mieno post unu horo cae duono de sin deteno. Inspirante la unuain inspirajoin, ili babilis pri la vetero, pri la alvenonta printempo, pri la stato de la glazio sur la lago Saint-Jean, cae sur la riveroi pri siai aferoi, cae la novajoi de la paroco, ciel viroi qui vidas unu la alian nur unu foion semaine pro la grandai distanzoi ca la malbonai voioi. Se estas io, diris la patrino Chapdelaine, cio povus consoli min vivi tiel mal proxime en la arbaro, estus vidi miain viroin fari belan parcelon. Bela parcelo quiu estis plena de arboi cae strumpoi cae radicoi, cae quiun oni revidas 15 tagoin poste nuda cie la mano, preta por la plugilo, mi certas che ne povas esti io en la mondo pli bela cae pli aminda ol tio. La aliai cap consentis cae resti silentai quelcan tempon, giuantai la bildon. Baldau la patro Chapdelaine vecigis, refrescigita de sia dormeto cae preta por la tasco. Ili starigis cae eliris e la domo. La spazio sur quiu ili laboris matene ancora restis covrita per stumpoi cae embarassita per alno arbetajoi. Ili ec trancis cae el radicis la alnoin, prenante la brancioin per fascoi en siai manoi, cae tranciante ilin per hakilobatoi, au fossante la grundon circa la radicoi, cae el radicante la tutan arbuston per uno sola tiro. Ciam la alnoi estis malaperintai, restis la stumpoi. Estis la ranconto inter Maria cae Iunulo, cae jen la Iunulo ec parolis al si. Vi bone scias che mi havas amichezon por vi, Maria. Mi ne parolis pri tio cun vigis nun unue, char mia bieno ne estis suffice progressinta por vivi sur gi convene, ni du, cae poste, char mi divenis che estis François Paradis quiun vi amis pli, sed, char li nun estas mortinta, cae che tiu alia knabo de la statoi interessigas pri vi, mi diris al mi che ancau mi povus provi mian bonchanson. La neggio nun falis ciel premitai flocoi, gi fulm rapide falis e la grisa cielo, faris blancan circau flirtadon antau la enorma maluma streco, quiu estis la rando de la arbaro, cae iris cunigi cun tiu alia negio, quiun iam amasigis 5 monatoi da vintro sur la grundo. Mi ne estas ricia, cetere,
sed mi havas du parcelojn tute pagitajn, kaj vi scias, ke estas bona grundo. Mi prilaboros ĝin la tutan printempon, elstumpigos la grandan pecon malsupre de la krutaĵo, faros bonajn barilojn, kaj kiam majo alvenos, mi havos grandan parton preta por esti semita. Mi semos 130 buŝelojn, Maria, 130 buŝelojn da tritiko, hordeo kaj aveno, sen kalkuli unu arpenton da aveno, pizoi kaj luzerno por la bestoj. Ci tutan grenon, belan grenon por semi, mi aĉetos en Robelval, kaj mi pagos kontante sur la vendotablo tiel. Mi havas la monon preta, mi pagas kontante sen unu cendo da ŝuldo al iu ajn, kaj se estos almenaŭ ordinara jaro, estos bela rikolto. Pensu, Maria, 130 buŝeloj de bela greno por semi en bonan grundon, kaj dum la somero, antaŭ la fojno rikoltado, kaj poste inter la fojno kaj la greno rikoltado, estus la bona momento por starigi belan, varman kaj solidan dometon, tute en ruĝa piceo. Mi havas la lignon preta, tranĉita, malantaŭ mia garbejo. Mia frato helpos min, kaj ankaŭ eble Esdras kaj Dabe, kiam ili revenos. La sekvan vintron mi iros al la hakejoj kun ĉevalo, kaj mi revenos je la printempo kun ne malpli ol 200 piastroj en mia poŝo, netaj. Do, se vi volus min atendi, estus la momento. Maria rigardis sian patron, kiu plu dormis, la mentonon sur sia brusto, kiel premegita viro, kiu primeditas la morton, kaj tuj ŝi memoris la kantikon kaj naivajn kantojn, kiun li lernigis al la infanoj preskaŭ ĉiu vespere. En la urboj de la ŝtatoj, eĉ se oni lernigis al la infanojn tiujn kantojn, ili certe forgesis ilin rapide. La disaj nuboj, kiuj antaŭ nelonge defilis de unu flanko al la alia de la ĉielo, banata de la luno, fandiĝis en vastegan grizan tablotukon, tamen tre maldikan, kiu nun filtris la lumon. La grundo kovrita per duonfandiĝanta neĝo estis palega, kaj inter tiuj du klaraj surfacoj la nigra rando de la arbaro longigis kiel la fronto de armeo. Maria tremetis, la cor moligio, kiu venis bani ŝian koron, malaperis. Ŝi diris al si plian fojon: tamen estas malfacila lando ĉi tie, kial resti? Tiam tria voĉo, pli potenca ol la aliaj, levigis en la silento, la voĉo de la lando Quebeco, kiu estis duone virina canto kaj duone sacerdota prediko. Gi venis kiel sonorilo sono, kiel la solena clamado de la orgenoj en la pregeioj, kiel naiva plendo canto, kaj kiel la trapika kaj pli daurigita krio, per kiu la hakistoj vokas unu la alian en la arbaro. Ĉar vere, ĉio kio faras la animon de la provinco troviĝis en tiu voĉo. La kara soleneco de la malnova kulto, la dolĉeco de la malnova lingvo ĵaluze gardata, la grandiozo kaj barbara forto de la nova lando, kie antikva raso retrovis sian adoleskecon. Ŝi diris: ni venis antaŭ 300 jaroj kaj ni restis. Tiuj, kiuj kondukis nin ĉi tien, povus reveni inter nin sen amareco kaj sen ĉagreno, ĉar se estas vere, ke ni ne lernis multon, certe ni ne forgesis ne ion. Ni alportis
el transmare nia in pregioin kai nia in cantoin ili plu estas la samai. Ni alportis en niai brustoi la coron de la homoi de nia lando, laboreman kai viglan, tiel semprocrastan al compato kiel al rido la plei homan coron el ciui homai coroi. Gines shangigis. Ni marcis planon de la nova continento, el gaspegis Montrealo, el Saint-Jean d'Iberville gis la Ungava regiono, dirante, citie, ciui aferoi, cion nicun portis cun ni, nia culto, nia lingvo, niai virtoi, cae gis niai malvirtoi, farigias sanctai aferoi, neforgeseblai, cae cioi devos dauri gis la fino. Mi esperas che vi shatis la legadon, cae mi volas danki al vi por via auscultemo, cae mi dankas ancau al organizantoi de tiu virtuala congresso. Do, dankon, cae gis, eble gis Montrealo pos du jaroi. Non si povis tranci, cioè. Do, Jen, gis Montrealo, yes, mi estas ne en Montrealo, mi estas en Granby, sed yes, en Canado, kai mi ŝatus iel daŭrigi paroli al vi pri tiu bela libro, kiu estas konsiderata kiel literatura mito de la franc-kanadanoj. Fakte, kiam la libro estis eldonita en 1916, do post la morto de Louis Emo, gi estis multe pli populara ĉi tie en Kanado, ĉar jes estis pri la vivo de tiuj kamparanoj, kiuj travivis ĉion tion, ol en Parizo, kiam gi estis eldonita kiel feltono, en la revuo Velo. Fakte, tiun romanon skribis Louis Emo inter la jaroj 1911 kaj 12, kiam li vere vivis proksime de tiu popolo, kiu laboris vere en la nordo. Li mem sentis ĉiujn tiujn malvarmon de la nordo, rimarkis ilian malfacilan pezan laboron per hakilo kaj segilo por kvazaŭ elradikigi la arbaron, ke post tiu la celo de tio estis fari la kampon kiu estus preta por semi por povi nutri la popolon. Ĉune do mi preparis pliajn aferojn pri Louis Emo, pri lia vivo, kial li tiom rapide mortis kaj li estis nur 32-jara. Fakte li kiam li venis en Kanado, li vivis, kiel oni diras, eĉ ne du plenaj jarojn. Ĉar lia celo estis post laboro, kiam li revenis al Montrealo kaj laboris kiel tradukisto, li pruntis la tajpilojn por reskribi la romanon Maria Chapdelaine. Kaj antaŭ li volis en la somero 1913 foriri esplori iomete occidentan parton de Canado, cae prenis la trainon, sed ocasis accidento, cae li mortis tiun ecne monaton post li sendis siain du exempleroin de Maria Chapdelaine, unu al sia fratino, cae unu alla revuo Tempo, quiu ja publicigis ec de la 2014. Tion Maria Chapdelaine. Mi volas ancau diri che kiam mi legis la libron Maria Chapdelaine, mi tutte bone rimarkis kio kutime la homoj do Franc do el Francio kio alvenis, ili havis kvazaŭ tri celojn, kiel oni nomas.
tio estis lucto cae la aventuroi de la pioniroi, du, estis la giuo del progresso en la conforto de la urboi en Usono, char en la libro ja Maria Chapdelaine havis proponon de unu junulo kiu jes laboris en Usono en industrio kaj laŭ li la vivo estis multe pli facila ol ĉi tie kion travivadis la homoj batalante kontraŭ la arbaroj kaj estas certe ke la homoj qui nascigis en la tero havis tion emon amon alla resti citie kai possekvi la tradizioi same okazis por Maria kiu havis komence ec tri proponoin por tri junuloi unu bedaurinde pro la rigora vintro perdigis en la arbaro kai post la morto de sia patrino speciale post la funebra sincera racconto de sia patro pri la vivo de ili du do che la familio kiu char la patrino kiu devenis de villaggio ciam emis vivi kun aliaj personoj en la villaggio sed patro ne emis al tio, li ciam volis iri alla novai terrenoi, novai arbaroi, cae ciam quasau recomenzi, cae pro tio li racontis post la morto de patrino che vere la patrino estis plei bona cun li, sen rigardi sia in sento in kai emoi kai ciam sequis lin porque li estu quasi o felicia contenta da urigiti un saman laboron pri kion mi volas mi preparis ancau pri tiu funebra kion mi diris quasi la racconto pri Maria kion racontis la patro pri Laura nomigis la patrino de Maria diris patrino li estis plei laborema capabla curagia kaj saggia acceptema bona kaj unika iradis alla rivero et quiam ili havis la schafoin quiu mancis la aquon estas sci quiu iris preni la aquon alla rivero porque la che la schafoi no havu la aquon si ancau protectis tiuin schafoin quiam venis la ursoi quiu ja come faris damaggio in la villaggio montrante la ligno pezzo in porque la urso e forcuru kai la patro diris kai mi estis iom flanke veninta tiam kai mi vere timis por ŝi sed subite la urso simple foriris quasi auscultis ŝin pri tiu racconto de patro post la funebra parolo de la patro Maria estis tre cortuscita kai si vidis kio quasi attenda shin kai kion ge patro passis tra kiu vojo kai giuste in tiu momento tiu sia dilemo ciu foriri al Usono kai comenzi pli facilan vivon au resti ci tie kai fari la tradizian vivon estis la momento kiam si vere sincere decidis che si preferus resti ci tie kai la naibara di unulo kiu proponis al si la exigion
si yes acceptis tion. Do eble mi malcovris al vi la la finon de la racconto, sed ja amo ciam venkas, ĉu ne? Mi volas ankaŭ diri rilate tiun romanon en la oni diras ke ĝi estas en la parto de la kanada literaturo, eĉ se li nur vivis ĉi tie tiom mallonge, sed estas pro tio, ĉar tio estas laŭ kelkaj kritikistoj la plej vera, la plej pura, la plej simpla kaj plej kolora romano, kiu estis plej bone verkita, komponita kaj ritmita en sia formo. Do la plej literatura en franca Kanado estis konsiderata Maria Chapdelaine. Mi volas diri ke en Peribonka troviĝas la muzeo kiu ja no havas nomon Maria Chapdelaine. Samloke troviĝas la monumento por lui emo, kaj mi volas mencii ke ĉi-jare do 2012 estis finita ankaŭ la filmo Maria Chapdelaine. Do mia tradukisto Trefle Mercier elektis la veran perlon, kaj mi esperas ke vi havos tiun emon malkovri ĝin pli. Mi estas preta por eventuale kelkaj viaj respondoj dum estas iom da tempo. Kio estis plej malfacila afero en tiu ĉi traduko? Mi ne bone komprenas, ĉu estas malfacila afero en tiu traduko kiel tradukado. Mi devus demandi Trefleon, sed por mi estis certe, se estas iu travivaĵo malfacila, estis certe kiam patrino de Marie Chapdelaine sentis ke ŝi estas iom malsana, kaj io tago post tago ŝia malsano fariĝis pli grava, kaj ĉar ili vivis tiom fore de la kuracisto, la patro devis iri serĉi la kuraciston, do ĉio longe daŭris tiu atendado, kaj finfine por mi estis tiu momento la morto de la patrino, same kiel certe por la familio kiu travivis tio. Mi credas ke tio fakte okazis, ĉar la lui emo tiom priskribis detale tiun ŝian malpli fortiĝon kaj ĉion, estis certe ke tion li travivis la morton de iu tia persono, do la patrino, kiel la patrino de Chapdelaine, ĉar fakte la familio de Chapdelaine iom reprezentis tiutempaj la homoj kiuj vivis, laboris sur tiu ĉi teritorio. Do ĉu la tradukanto de Maria Chapdelaine daure tradukas literaturaĵojn? Jes, li daure tradukas literaturaĵojn. Unu de li aperos en kanada antologio kiu prepariĝas por la jaro 2022. Jes, lia profesio estas tradukado. Mi kredas ke Trefleo ŝatas traduki, kaj ne nur traduki, li ŝatas ankaŭ relegi. Estis li kiu iom helpis por mia libro. Ĉu estas iu alia demando? Ŝajnas restas nur unu du minutoj. Sia ki onda do mi ne scias kio estas tio. Ĉu estas recenzo de tiu tradukaĵo? Se jes, ĉu bona aŭ malbona?
Do libro fakte estis eldonita nur en marto ciare, kai ni ancora ne sendis la libron al iu porque estu farita recenzo. Sed ni kiel mi menciis ĉe la komenco, ke ni tre fieris ke Esperanto estas la dektria lingvo de dekkvina, pardonu, dekkvina lingvo en la ĉiuj tradukaĵoj faritaj. Bone, mi comprenas che ne plu estas la demando, ne plu estas la tempo. Mi ŝatus saluti vin kaj inviti por viziti Esperanto Societo Kibekian kaj la nian librovendejon. Bone, mi dankas al vi kaj ĝis. En la mondo venis nova sento.